India le Pakistan in ngei lo na le in rem thei mi alo na hi khovela ram pani in mu thiam lo na ril le rei berzing ami ani anin huat chan hi chikhat mai ani lova chan sang a oma hun kal to a tor na wangte politics clear danin an lo na te sa khuain an lo wang te le ram in chu wang le nam ni na in an lo wang te ani ti ila adikim ber ome heng te hi amal te in han soiza ila pakhat na kumsang khazakwa somli pasaria in tenshan na wang hei hi ram pani in rem thei mi alo na chan bul pui berni in alang British India kharam pani India le Pakistan a then ani a India hi Hindu rambik ni angai ni in Pakistan hi Muslim rambik angai ani British India then ani ta ka wangin anol puya mi pui in son run pui alo thlen pha a hei hi khovela mi pui in son lian thamber pol ni angai ani Hindu le Muslim te chu an omna ram tur zok ni a an ngai panin ramrikan tumin an in thiar chuak luya mi makta duai som pali zet an ni a in tual vuak na awangin mi makta duai khat zet an thibok ni a hriat ani hetia ram pakhata ho dal thin an in then tak phok awang hian an in kara sir nung a om ta a nam ni in huat na le in rin ton lo na alo pian pha ta der ani pahni na Kashmir ram in chu wang Kashmir hi Muslim tamna hmun ani a ma se Hindu ho poin an ram ani ti in an chu ve tlat si Kashmir Maharaja Khan India ramabe athanga hemi awang hian India le Pakistan indona masaber chu kumsang khazakwa somli pasari atanga kumsang khazakwa somli pariat chung khan achhuwa pha nge ani he indona hian United Nations a inrola inka haipuan ni in Kashmir chu India le Pakistan ta na thenshan ani hetia thenshan a hian rampani te hian lungoi kim tak tak theilova kumsang khazakwa somli pasari sang khazakwa somruk pangale sang khazakwa somkwa pakko a te indona lian thama chuak zui le nge indona lian tham ni lem lova inka na ero akha tokina omreng bok Pakistan chuan Kashmir hi a thlir vela India le Pakistan thenshan an ni awanga an chan then tak ni in an ngaya an ril ru adam theilo India po in Kashmir hi a thunei na hnuaya a obbe vek tur ni in angaya a then azar chau achang hi a paidam thei bik lo ani pathumna sa khua le namin an lo wang Hindu tamber na ram ni ma se India hian sa khua ti bik nei lo ram ni in a in chal Pakistanero Muslim ram ni tura din ani thung huna local zela ram pani te hian an sa khuwa milzong in ram an kai hruai ta ve a an politics po an sa khuwa a in ngat thuk hle hei wang hian an politics khel po a in anglova in huat na ril tak an pai ta zel ani Pakistan mi te tan chuan India chu Hindu ni lo te chep na ram anga mu ani a India mi te tan po Pakistan chu Muslim du fir fiak te lal shot na ram anga mu ani ve bok palina in be na le indona Kashmir indona baka khan kumsang zakwa somsari pakhada indona lian tak achhuaka India hian East Pakistan in Pakistan satanga independence aswa chu athop baka apuina sahle a hei hi tun thlengin Pakistan tan chuan sernung re theilo alani ta zel ani East Pakistan hian independence a mutangeya tuna chuan Bangladesh ti aloni tabok sang zakwa somkwa pakua khan Kargil indona achhuaka hei hi achan ber chu Pakistan sipaite India ram chunga ron lutin om munan khuara India hian chuak turin alo dova indona lian tak achuak ta ani heng indona te hian ram pani in pelmak na ati zuala ram ria sipai an bun nge pha ta hial ani pangana rol rala chet na le ramrika na in beiruk na wang India hian Pakistan chu firfiak pol lian tak tak heng Lashkari Taiba le Jaish-e-Mohammed te hi athlopin a khoi ni in apua kumsang ni pakhata India Parliament in bei ani te kumsang ni pariata Mumbai bei ani te kumsang ni Somparuka Uri bei ani te le kumsang ni Sompakua Pulwama a bomthak ani te kha Pakistan puina awanga ti vek ani India chuan a ring het bura hei hian ram pahnih te inkara in huatna ati thuk zual hle Pakistanero chuan hetianga puna zong hi a pharenga
ma se heng rol rala che thin fir fiak pol te hi atuk dol du tlat si lo ani parukna nuclear ral thuama in el na wang India le Pakistan hian kumsang ka zakwa somkwa pariata nuclear ral thuam an en chin ve a nuclear ral thuam nei rama puan ngal an ni ve bok hemi atang chia hian nuclear ral thuam nei thazok le nei tamzok ni tumin anin el ngal chara tuna phei chuan anin hlau lo ton hle a anin kara chiat zual changa piangin nuclear man khuma anin vauta chok ani hi pasari na politics le chanchin puan zarna a tongkam man uchuak thin wang ram pahnia hianin thandona piangin politician ten tongkam an mang war uchuak thei hle a an ram thenom chu an mani ti chhevek du tu ang hialin an chhuat thin an niang bokin chanchin bumi te poin tongkam an uarin an du tho thina hei hian ram mi pui te zinga thudik zik tluak lo afa a hlauna le in huat na ril ru atu nget ta thin ani pariat na zirna in ngong anei lian hle India le Pakistan ram zirna a hian an history zirlai bu a aziak tu ten kalkhat takin zirlai an ziak choka zialan du le warbik an nei bok thin hei hian thang thar te ril ru a pomdan dik lo le dik zik tluak lo atua an ram then om chu mel marun thlak le ngei om berni in an pom ta mi a mai zel ani pakwana om zenei taka in biak na nei tlem wang ram pahnih te hian in po taka om turin malak na an lo nei to a chungan malak na te chu kumsang ni pakhata akra summit te composite dialogue process le Lahore diplomacy te ani hengan malak na le in biak na te hi a hlotlin tak ma in politician chuak thar te le rol rala chepol ten an titlol zela apoi thin hle somna chungrila in en shan na thuk tak wang India le Pakistan hian tong le rimoi le namzia rang le eile bara in an na an neya ama ero churam in thendar awangte hun rei to tak atanga melma ena lo in en ton awang te le politics zin kong a in person em awangte in pona tak hi chungri la om theilova melma enin anin en tazel ani ber India le Pakistan in melmak na hi chopchila thil thleng ani lova history atangte buaina chuak me mi lo wangte politics thila ham thatna luat awang le in phatsan phona wangte ani hlom rampani mi puita chuan in rem taka omandu ve a ama ero chu remna le muana nei tur chuan hoi senna le rin omna ramda poimo masak berna le politics sa ti tak na angai si a he mi tlak cham awang hian rampani te in melmak na kar hi ala zau ta zel ani bere